Pau, plaça reial, un matí ensorrellat. E o rado do peu long e blanc que trobam dans los Pirineus, dans la montagne. Un homme en costum, solet, d'avió interpad en la mà, assedut sus escalus, a hupa e obiei. Las hades que hi conegut, socante dos arrius que deixen tras de pet d'auca. Jo, que sou amorós de la mude, saps? La mude, tu estem sourde e tenude. De loin, loin, que pensavi que era la Claudia Schiffer. Ah, messieurs, ne sou pas ni chourde ni tout nude. You katsei tout. Que bat dize katsei tout. Que bat chiurarei. De que vos parla? Eh bé, de ce que vedes tous dies, elle leia le journal. Et ouais, c'est le journal qui avait un haber terrible. Rumu ubertat. Abus de devina. E che nei causas a dise?